Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Nous sommes encore là aujourd'hui pour partager la parole de Dieu. Moi, votre humble serviteur, l'apôtre Michaud Kembe, le plus petit de tous les apôtres dans le cadre de Michaud Kembe Ministries. Nous allons continuer le message de la fois passée. J'entends un bruit venant du ciel. Nous allons lire rapidement un verset dans le livre de 1 Roi chapitre 18, le verset 41. 1 Roi chapitre 18, verset 41, la Bible dit ceci. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Akab monta pour manger et pour boire, mais Élie monta au sommet du Carmel et se penchant contre terre, il mit son visage entre ses genoux. La Bible nous parle encore du prophète Élie, l'un des prophètes que j'aime beaucoup dans la parole de Dieu, dans la Bible, dans l'Ancien Testament. Le prophète Élie du temps du roi Akab. Ici, nous connaissons l'histoire quand Élie avait prié pour qu'il n'ait plus point pendant 3 ans et 6 mois ou 3 ans et demi, la pluie ne tombait pas. Et Élie s'est présenté, Akab s'est présenté devant Élie, et le prophète Élie, et le prophète lui a dit, il s'est fait un bruit. Monte Akab, va manger et va boire. Monte, il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. La fois passée, nous étions dans les Actes des Apôtres, chapitre 2, le verset 1. Et le verset 2, la Bible dit que le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans un même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit, comme celui d'un vent impétueux qui remplit la maison où ils étaient assis. La Bible dit des langues semblables à des langues de feu les séparent hésitent aux autres. On a parlé de tout à coup la fois passée. Et nous continuons ce message-là. Nous avons dit que Dieu va te faire une surprise cette année parce que nous sommes dans l'année du ciel ouvert. Nous sommes dans l'année du ciel ouvert, des portes ouvertes. Nous avons dit que lorsque le ciel s'ouvre, sur la terre aussi les portes s'ouvrent. Lorsque Dieu ouvre le ciel, les portes s'ouvrent sur la terre. La Bible dit tout à coup il vint du ciel. Nous avons dit que tout à coup c'était une surprise de Dieu. C'était les inattendus de Dieu, des choses que tu n'attends pas et Dieu te surprend. Dieu va te surprendre cette année. Et nous avons dit encore que il vint du ciel. Nous avons dit que c'est tout à coup là viendra du ciel. Ne viendra pas des hommes. C'est tout à coup qui viendra du ciel. C'est une surprise divine. Ça viendra de Dieu lui-même. Cette année 2021, tu vas vivre une surprise divine, une surprise qui vient de Dieu, une surprise agréable, bien sûr. Et la Bible dit, il vient du ciel, c'est un bruit, comme celui impétueux. J'ai dit que lorsque Dieu fait quelque chose, Dieu veut faire quelque chose, il annonce toujours la chose par un bruit. J'ai dit que ce jour-là, il s'est fait un bruit, le jour de la Pentecôte. La Bible dit, il s'est fait un bruit. Et Dieu, lorsqu'il veut faire quelque chose, il annonce toujours par un bruit. J'étais arrivé au niveau de dire que ton problème, c'est que tu n'as pas l'oreille pour entendre le bruit de Dieu. Tu as l'oreille seulement pour entendre le bruit des hommes. Ils ont dit, on a parlé, on a dit ceci. Tu as l'oreille pour écouter le bruit des hommes. Tu n'as pas l'oreille pour écouter le bruit de Dieu. Écoute maintenant le bruit de Dieu. Il annonce un bruit. Et j'entends un bruit qui annonce la pluie. Et là, aujourd'hui, nous ajoutons les versets de 1 Roi chapitre 18, le verset 41, où le prophète Élie dit au roi Akab, alors que le ciel était fermé pendant 3 ans et demi, et un jour, le roi s'est présenté devant le prophète lui a dit, il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Va, Akab, monte, va manger et va boire. La Bible dit, Akab monta pour manger et pour boire. Mais, j'aime beaucoup, mais le roi, lorsque le roi court pour manger et boire, la Bible dit, mais Élie monta au mont Carmel. Élie monta au sommet du Carmel. Le Carmel
Ici était une montagne, le mont Carmel. Vous connaissez l'histoire d'Élie et le prophète de Baal. Lorsque le roi lui montait dans son palais pour aller boire et manger, Élie lui montait au sommet de la montagne. Bien-aimé dans le Seigneur, ici je voulais dire aux enfants de Dieu, lorsque toi tu manges, lorsque toi tu bois, les hommes de Dieu montent au sommet pour prier. Ils montent au sommet du Carmel pour chercher la face de Dieu, pour que le ciel s'ouvre. Parce que nous avons dit que le ciel s'ouvre par la prière. Lorsque Akab montait pour manger, mais, la Bible dit, mais, Élie lui montait au sommet de la montagne. Au moment où toi tu manges, au moment où toi tu bois, au moment où toi tu bois, les hommes de Dieu sont au sommet de la montagne pour prier. Voilà pourquoi je demande aux enfants de Dieu un peu de respect pour les hommes de Dieu, parce que ils font des sacrifices de foi pour que le ciel s'ouvre pour le peuple de Dieu, pour les enfants de Dieu. Lorsque le prophète, les rois montaient pour manger, mais lui, Élie, montait. La Bible dit « mais ». Lorsqu'on dit « mais » en français, ça supprime tout ce qui était venu avant. Lui montait pour manger et boire, mais Élie montait au sommet de la montagne. La Bible dit que lorsqu'il est arrivé au sommet de la montagne, il était assis, il a pris son visage, il a mis entre ses genoux. Il pria, il pria, il pria. Il dit, j'entends un bruit. Il envoya son serviteur, la Bible dit, il a envoyé son serviteur 6 fois. Et la 7e fois, il dit, je vois comme une paume de main au ciel. Je vois un nuage. La Bible dit, le ciel, c'est ensombri. Il y a le nuage de ténèbres, de noir est venu au ciel, dans le nuage. Il a vu ça. Il a vu le ciel s'assombrir. Il a vu ça. Or, le ténèbre qui venait au ciel, là, ce n'était pas le ténèbre du diable. C'était le ténèbre qui annonçait la pluie. Parce que nous savons tous qu'à chaque fois, avant qu'il pleuve, il y a toujours un nuage noir qui apparaît au ciel. Je voulais te dire cette année, lorsque tu vois le ciel s'assombrir cette année sur ta tête, ne crains pas. Ce n'est pas le ténèbre, ce n'est pas le ténèbre qui annonce de mauvaises choses, mais c'est le ténèbre qui annonce la pluie dans ta vie. Parce que cette année, lorsque le ciel va s'ouvrir, il va pleuvoir sur toi et la bénédiction viendra dans ta vie. Je voulais dire, tu dois avoir l'oreille pour entendre le bruit de Dieu. Élie a dit, il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Je voulais te dire en 2021, lorsque toi tu n'entends peut-être rien, mais moi j'entends un bruit qui annonce la pluie dans ta vie. Toi qui me suis, partout tu peux te retrouver à travers le monde. Tu es en Europe, tu es en Asie, tu es en Amérique, en Afrique, en Océanie. Sache que moi, avec l'oreille spirituelle, j'entends un bruit. La Bible dit que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit. C'est-à-dire que ce n'est pas tout le monde qui a l'oreille spirituelle. Tout le monde a l'oreille physique, mais l'oreille spirituelle, tout le monde n'a pas. La Bible dit que lui, Élie a dit, j'entends un bruit qui annonce la pluie. Mais ce bruit-là que Élie attendait dans ses oreilles, Akab le roi n'a pas entendu ces bruits-là. Les serviteurs qui étaient à côté de lui, lui n'a pas écouté ces bruits-là. Mais Élie, en tant que prophète de Dieu, il a dit, il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. C'est pour ça que moi je t'annonce, aujourd'hui nous sommes le 1er mars, je profite de l'occasion pour bénir toutes les mamans et toutes les femmes du monde. Vous êtes bénis, c'est votre mois, et que le ciel s'ouvre sur vous et que la pluie tombe sur chacune de vous dans le monde entier au nom de Jésus-Christ. Ouvre l'oreille spirituelle afin que tu entendes le bruit qui annonce la pluie dans ta vie. C'est ce que je voulais annoncer aujourd'hui pour clôturer notre
Si j'ai de la foi passée, j'entends un bruit qui annonce, j'entends un bruit venant du ciel. Élie aussi a dit, il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Je disais qu'à chaque fois que Dieu veut faire un miracle dans la vie d'un homme, il annonce toujours par un bruit. Mais des fois, les hommes n'écoutent pas le bruit de Dieu parce qu'ils sont distraits à écouter le bruit des hommes. Les hommes disent. J'ai dit la fois passée que j'aime beaucoup ce que mon père spirituel, le pasteur, tu me disais, on a dit, on c'est qui? Tu es là pour écouter les on des hommes, mais tu n'écoutes pas le on de Dieu, le bruit de Dieu. C'est ce qui est plus important pour toi. Cette année, tu dois ouvrir l'oreille spirituelle pour écouter le bruit venant du ciel qui annonce la pluie. Que Dieu te bénisse partout où tu es. Je voulais te bénir. Aujourd'hui, 1er mars, je bénis nos mamans, je bénis nos femmes, je bénis nos soeurs, nos nièces, tous nos fiancés, toutes les femmes du monde. Je les bénis tous au nom de Jésus-Christ, nos enfants, nos filles dans la foi, toutes sortes nos grands-mères, toutes sortes de femmes. Je vous bénis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse. Partagez nos liens. Abonnez-vous massivement et Dieu ne manquera pas de vous bénir. Demandez aussi à vos proches, membres de famille, amis et connaissances de s'abonner sur notre chaîne YouTube Micho Kambé Ministries. C'était là votre humble serviteur dans notre thème. J'entends un bruit qui annonce la pluie. J'entends un bruit venant du ciel. Dieu va te visiter bientôt. Dieu a déjà ouvert le ciel. Le ciel est ouvert sur toi, sur chacun de vous, que la bénédiction de Dieu, que la pluie de Dieu te localise. Là où tu es, partout dans le monde, que la pluie de Dieu te localise et que le ciel s'ouvre sur toi. Moi, j'entends déjà un bruit qui annonce la pluie dans ta vie. Si tu crois à cette parole, tu dois dire Amen là où tu es et tu verras le ciel s'ouvrir et tu verras la pluie cette année. Même si pendant 3 ans et demi, il n'est tombé plus de la pluie, mais après la prière de l'homme de Dieu, la Bible dit que son serviteur a dit, j'ai vu un nuage venir comme une paume de main d'un homme. Et il a dit, c'est ça le signe. J'ai vu les signes au ciel qui annoncent la pluie dans ta vie avec les yeux spirituels et que Dieu va bientôt pleuvoir dans ta vie la pluie de bénédiction. 2021, année du ciel ouvert, que Dieu te bénisse. Au nom de Jésus-Christ, je vous bénis tous. Et soyez tous bénis. À la prochaine occasion. Bye.